TSP Sridham Debbarma and Dinesh Debbarma left the party because they did not get a ticket in the last election. This is a statement given by Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Sridham Debbarma and Dinesh Debbarma, along with the TSP members, however, replied back to this allegation through a press meet on Friday evening. TSP's Dinesh Debbarma and Sridham Debbarma left Tipra Motha because they didn't get the tickets in the last assembly election. On Friday, after arriving at the state, former chairman of Tipra Motha, Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, gives the statement while interacting with media. TSP broke all the ties with Tipra Motha on 11th of September. Tipra Motha convener Sridham Debbarma and Dinesh Debbarma has left Tipra Motha. They also allegedly spoke against Tipra Motha at the press meet organized at Agartala Press Club. After the 4 days of TSP separating from Tipra Motha, former chairman of Tipra Motha, Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, arrived at the state. After a long days of pause and finally after returning at the state, Tipra Motha former chairman Maharaja Pradyot Kishore Debbarma allegedly said that TSP's Dinesh Debbarma and Sridham Debbarma left Tipra Motha after not getting tickets in the last assembly elections. He also says that he doesn't want to waste his time arguing with uneducated people. Now, let us watch the statement of former chairman of Tipra Motha, Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. सबको अधिकार है नया party join करने का। मैं उनका भी, डेमोक्रेसी में सबको राइट है, लेकिन जहाँ तक मुझे मालूम है, दिनेश देबबर्मा और श्रीधाम देबबर्मा असेंबली के टाइम तिपरा मोथा, क्योंकि दिनेश को टिकट नहीं मिला था रामचंद्र घाट से, तो वो नाराज़ होकर उसी टाइम से तिपरा मोथा में नहीं था। मतलब शुरुआत से ही दिल में वो ठीक था? नहीं, उनको टिकट नहीं मिला था। टिकट तो मुझे भी नहीं मिला था। हाँ, बोलो। लेकिन हम लोग का फाइट टिकट के लिए नहीं है। हम लोग का फाइट सीपीएम का आइडियोलॉजी नहीं है, बीजेपी का आइडियोलॉजी नहीं है। हम लोगों का जो फाइट है वो तिपरा लैंड का आइडियोलॉजी है, जो हमको हमारा अधिकार देगा वो आइडियोलॉजी है। ये मूवमेंट है। अगर हिंदुस्तान का आज़ादी भी जब हुआ था तब उसमें आइडियोलॉजी नहीं था, फ्रीडम था। हम लोग फ्रीडम के लिए फाइट कर रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार के लिए फाइट कर रहे हैं। जिनको पॉलिटिक्स करना है उनको पॉलिटिक्स करने दीजिए। टिकट तो मुझे भी नहीं मिला, विजय रांखल को भी नहीं मिला। टिकट नहीं मिलने से अगर आप लोग चले जाएंगे तो ठीक है, लेकिन उनका अधिकार है। मैं दिनेश के खिलाफ कुछ नहीं बोलूँगा। श्रीधाम को मैं बहुत पहले से जानता हूँ, कांग्रेस में हमारे संग थे। I wish them all the best and I hope that वो भी, पार्टी शुरू करना आसान है, पार्टी में पैसा खर्च करके, मेहनत करके काम करना मुश्किल है, इतना आसान नहीं है। लेकिन I wish them the best. I hope they also keep on fighting for Tipraland. अच्छा, बुबागरा कुछ और नेक्स्ट टाइम उनको भी बोलिए कि अमित शाह से, नरेंद्र मोदी से दिल्ली में जाकर अपॉइंटमेंट लेने के लिए। इतना आसान नहीं होता है ऑपोजिशन में बैठकर अपने लोगों के लिए बिना कॉम्प्रोमाइज़ करके फाइट करना। कुछ लोग का ये भी मानना है, कहना है कि 2023 तिपरा मोथा का लास्ट फाइट है, तो 2023 खत्म हो गया, तिपरा मोथा का लास्ट फाइट भी खत्म हो गया। क्या बोलना चाहेंगे इस बारे में? तिपरा मोथा इम्पोर्टेंट नहीं है, तिपरासा ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, अगर हम तिपरा मोथा पार्टी को अपने जाति से सामने रखेंगे तो तिपरा मोथा हो या आईपीएफटी हो या कोई भी पार्टी हो, नहीं चलेगा। First keep your community in front and then talk. और हमारा लास्ट फाइट तब तक रहेगा जब तक मेरे अंदर जान है। इतना जल्दी मैं हारने वाला नहीं हूँ। महाराज, वो बोला था, वो जो टीएसपी का कैंडिडेट हुआ था, वो इसका रिजल्ट नहीं। देखो, अनएजुकेटेड लोग से ज़्यादा डिबेट करने का दरकार नहीं है। आप हमारा, ये बहुत अनएजुकेटेड बात है, इसमें आप लोग इम्पोर्टेंस मत दो। आप सिर्फ ये एक चीज़ इम्पोर्टेंस दो, आप लोग मीडिया है, कॉकबरॉक मीडिया है, तिपरासा लोग हैं, हम लोगों को पॉलिटिक्स में नहीं जाना है, हम लोगों को अपना अधिकार चाहिए और अधिकार के लिए हम लोगों को राजनीति कम और अपने लोगों के लिए दिल्ली में एक आवाज़ में बात करना है। अलग-अलग आवाज़ में बात करेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा। पहले से हम लोग का दुश्मन बहुत है, तो अपने घर में आग लगाकर आपको लगेगा कि आपको कुछ मिलेगा, आपको इंडिविजुअली कुछ मिल सकता है, कम्युनिटी को क्या मिलेगा? TSP Sridham Debbarma and Dinesh Debbarma left the party because they did not get a ticket in the last election. This is a statement given by Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Sridham Debbarma and Dinesh Debbarma, along with TSP members, however, replied back to this allegation through a press meet on Friday evening. Puila Maharaj phai je samani hwnkhe, tangwi o Tipra Mothani borok Dinesh Debbarma, Sridham Debbarma song nongkhorwi thangkha, male ticket ni issue twi hinwi. Ang just briefing kisa rwnai, abo pore chini oro tongo, chini ani gana o tongnai borok bo kisa kok jora rwnai ba sanai. Muloto tini chwng bo samani o nukha, ticket ni issue twi nai se chwng naki Tipra Mothani nangwi phai. Dui, bini kobo sao, o nini dol ni kagwi nai, phaiwi nai, chini borok ni bagwi movement khlainani aswk asan wnglak hinwi sao. Tai bo saka, nok sangbadik no rokno bo saka, o uneducated borokni kokno ta khnadi hinwi nai. Abo belai bwkha khammani kok. Norok media no bo saka, norok bono bujodi, a uneducated borokno. Tar mane chwngno no bo sai tongo abo uneducated ni. Au, chwng uneducated, chwng literated ya, chwng illiterate, chwng 100 bar goisu. Ang puilani point o ang just highlight simi khainai je ticket ni bagwi chwng nongkhorwi phaio, abo bo se belai kaham sio. Chwng ticket ni bagwi da chwng nongkhorwi phai na tamni bagwi. Adote chwng nongkhormani gangkha o Tipra Mothani kunu ideology, kunu principle, kunu bo kwrwi kha. Aboni bagwi se tini omtwi obostha o phai chwng om hai mango. Tai bo nijibo bo nongkhorwi thangkha chairmanship ni. Tumungno bobo sao, ang bo ticket maliya bla hwnwi. Ang tini sana muchungmani kha je ticket ni kok ya, obo ticket ni kok ya. Ticket ni bagwi ang sana muchungo bo sio Maharaj. Bo bai baksa chwng ek songe khlai phailai tongwi chawi phaikha. 2018 o jokhon Congress ni wngwi Takarjala o ani mung Sonia Gandhi approve khlai rohoro, abono porjonto ang yakarwi rwo. Maharaj abono swikar khlaimaya, bo Congress ni aphuru, ang Congress ni General Secretary, bobo Dinesh Debbarma, borom gwnang bobo General Secretary. Ang yakarwi rwo. Ang aswk jodi ticket ni lub wngkha khe Maharaj sio. Bo saimano, nwng yakarwi rwkha ya hwnwi. Ang yakarwi rwkha. Birjit Sinha no telephone khlai kok bo tongo. Ang naiya. ADC election jokhon wngkha, ang no tin bar swngkha nwng boro bachanai hwnwi. Ang tin bar ni proshno o ang bono kunu uttor riya. Tin bar ni meeting o bo ano swngkha. Ang saka, "Maharaj, ang bachaya, I love you, ang nono Takarjala ang bachaya, nwng bachaya." Ang tumungno jodi ang bachanai hwnwi hwnkhe Maharaj boro bacha khamu. Maharaj no kebo mung khuya, o nwng oro bacha di hwnwi. Kintu ang bono swngdi, bono sao Sridam ni sacrifice kiya. Ang rwkhana bwle, ang jodi ticket ni bagwi aswk lub wngkha khe ang ADC o bachai mankhamu. Even thanai assembly election o bini kok bai ma sanai, bo sao, Takarjala Mandai ang bachanai. Ang Sridam Debbarma sao, khud chairman se bo bachanai hinwi sai tongo hwnkha khe ang sa sarwkno, abo bini bukhukni kok. Chwng hai osikkito, uneducated rok, Tripura o ekta renaissance srishti khaikha 1968 o achaio, 67 o achaio TUJS, 68 o TSF, TSNB, TUKS, chwng bongno logi ri phaikha cherai phuru simi. Logi ri nai. O osikkito rok 18 bosor pore Sixth Schedule adai khaio. Ang mo kok kaisa uttor ma rwnai bubagrano. जे 70 साल में बहुत MLA हुआ, chief minister हुआ, क्या किया? कुछ नहीं किया, लेकिन तिपरासा का यूनिटी हमने लिया है। We made the people unity. Chwng je unity khaimani nwng khaimaya, dirgho 18 bosor chini bisingo kunu conflict kwrwi. Kunu chwng bai chwng kunu oro 19 dopha wala lai khe hini khwnaglak. Kintu nini 18 masono nini le saimano nwngno, nwngno uttor ridi. Nwng tam khaikha. Chwng Congress o chini sonmanito post nokno sai khna rwgena. Ang bo AICC ni sodosyo chwng twi wngtwi ya maso. Ei Maharaja Pradyot Kishore no, ei Maharaja Pradyot Kishore no CAB andolon ebong dophani kok sao hinwi nai insulted. Oroni bui bai, buini dopha bai. Chwng chini dynasty hinwi chwng aboni tibro protibad khainai sei Dinesh Debbarma, Sridham Debbarma, rank and file Congress ni ongkhorwi phaio. Condition tamo? Vote bo chanaya, MLA wngnani, MDC wngnaya. Condition for the greater interest of Tiprasa people, we should be united through the face of Maharaja Pradyot Kishore. Chwng aswk hamjago. Bini face bai accordingly CAB bo nukha, unity nukha, last number, last gathering khaikha Maharaja. Bwkhao chwng satisfaction mankha. Ei je ADC election ni kokno, Maharaja Pradyot Kishore no, ei Poursoba theke tar bini I card ang pocket o transfer kari kwlangwi ang Delhi thango. Daityo ri kwlango Sridham Debbarma, Arjun Debbarma songno. Bini oroni theke bono transfer khaidi ADC o. Ain tongo ADC area o nini voter list kwrwi hinkhe nwng ma bachaya. But we have need the face of Bubagra. This is why chwng bono transfer khaikha. Bono bachanai swngkha chwng. Bo sao, bono bacharina muchungba. Chwng to bono most welcome, jekono constituency bo. Da Sridham sacrifice khaikha, ri rikha bini aro. Bachakha. Bacha phuru chwng saliya. Bini je party ni porichalona ang a kokno bodnam khaina thaiya. Phiyaba ang Maharaja, nwng phaiyasak ang candidate list final khaiya. Swngde Sridham Debbarma oro uposthit nongni media rok gana o. Bini phone bai phone khaio, nwng phaiyasak ang final khaiya, nwng boro bachanani. Ang saka ang babo bachaya, nini Tipra Motha bo ang bumung ta sidi. Tarpore Maharaja bai khe tini prarthi ma bachaya, khe bo ongkhor tong hinwi sai tongma kha. Abo khub dukhojonok. Abo khub dukhojonok. Sridham Debbarma and Dinesh Debbarma were extremely saddened with the statement given by the former chairman of Tipra Motha, Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, which is why Sridham Debbarma and Dinesh Debbarma has spoke about the incident that happened during the distribution of tickets and work before. Reported by Prabir from Agartala, Chini Khorang.